Ni icyorezo gihangayikishije isi. Iki cyorezo rero kimaze gutitiza ibihugu byinshi cyane. Iki cyorezo bacyita Hanta virus. Iki cyorezo rero cyagaragaye muri Afurika. Iki cyorezo rero gikomeje kuvugisha ibihugu byinshi amagambure. Iki cyorezo gifata gute? Iki cyorezo cyica gute? Si iki cyorezo kimeze nka COVID-19? Ese iki cyorezo kimeze gite? Niyo mpamvu hano kugira ngo masobanurire akantu kuri kagenzi kako. Niba ushaka kumenya byinshi kwa kino cyorezo gifata gute, cyica gute, cyo usabwa no kubanza ugakora subscribe ugafungura inzogera kugira ngo uzajye umenya byinshi dukora. Byagenze gute rero? Iki cyorezo cyagaragaye ku itariki 25 z'ukwezi kwa kane 2020 nibwo cyagaragaye mu bino bihugu byo muri Afurika. Iki cyorezo nubwo cyatangiye gukwirakwira maginganga rero. Iki cyorezo cyitwa Hanta virus cyagaragaye mu gihugu cy'abaturanyi cya Kongo. Iki cyorezo mu kugaragara muri Kongo kugeza maginganga abakongomani benshi barwaye kino cyorezo cya Hanta virus. Bityo rero nanone ngiye kubabwira impinduka zagiye zibaho ku mipaka ihana imbibi n'u Rwanda. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame asaba meya w'akarere ka Rubavu ko yafunga imipaka ihuza u Rwanda na demokarasi ya Kongo kugira ngo kino cyorezo kitaza hano mu gihugu cy'u Rwanda. Maginganga iki cyorezo ntago kiragera mu Rwanda, kiracyari mu bihugu by'abaturanyi. Urumva ariko kiri ku mupaka neza muri leta ya Kongo. Iki cyorezo rero uburyo gifata mu buryo butatu bugiye butandukanye. Iki cyorezo kigufashe ubugabo bwawe bugenda bugabanuka gato gato. Mana yanjye, iki cyorezo ngira ngo abenshi mwagiye mubyumva mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Iki cyorezo ni icyorezo kibi cyane. Ni icyorezo gishobora kukwica nimba ari nk'abantu 10 banduye, batatu bahita bagomba kwita bapfa ako kanya. Mu gihe coronavirus yo yanduraga ukaba nk'abantu 100 bakandura hagapfa umuntu umwe, ariko iki cyorezo cyo gifashe nk'abantu 100 usanga hapfuye abantu 10. Iki cyorezo rero uburyo kigifata ndetse iyo kigufashe ubona ubugabo bwawe buri kugenda bugabanuka gake. Iki cyorezo rero ni icyorezo gikomeye cyane. Ni icyorezo rero gikomeje gutitiza isi yose. Byagenze bite rero? Iki cyorezo kugira ngo kigaragare hano muri leta zunze ubumwe za Kongo ndetse kigenda kikwirakwira, n'abakongomani bari baragiye mwabira bihugu bya Swede, bira bihugu by'abaturanyi byo hirya niho bagikuye. Iki cyorezo rero kiza kugaragara mwa kino gihugu cyabo. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yasaba yuko iyi mipaka ihana imbibi na demokarasi ya Kongo kugeza maginganga yafundwa kugira ngo urujya n'uruza rureke gukomeza abaturage bambuka n'abandi baza kugira ngo iki cyorezo batakizana mu Rwanda. Bityo rero Perezida w'u Rwanda Paul Kagame asaba abanyarwanda gukora ingendo. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame akaba n'umugabe mukuru w'ingabo z'u Rwanda avuga yuko abanyarwanda bagomba gukora ingendo ziri ngombwa, ingendo zitari ngombwa bakazihagarika bitewe na kino cyorezo gihangayikishije isi, kandi asaba abanyarwanda yuko baguma mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo kino cyorezo bitazarangira kije mu Rwanda. Iki cyorezo kirakomeye cyane. Icyorezo gifata umuntu w'umugabo kikamunyonyuza ubugabo. Ni icyorezo kibi cyane kirenze COVID-19 n'amahuriro ya COVID-19. Nimba COVID-19 yarafataga abantu 100 hagapfa umuntu umwe, iki cyorezo niba kiri gufata abantu 100 hagapfa abantu 10, urumva yuko gitandukanye na COVID-19. Bivuze ngo rero iki cyorezo nicyo gihangayikishije isi kugeza none ahangaha. Buri gihe umwaka irushije hagaragara icyorezo, umwaka washira kagaragara icyorezo. Murabizi ko tuvuye muri COVID, habanje kugaragara COVID-19, hava COVID-19 ivuyeho haza ngo kiriya cyorezo cyateye cyo kwishimagura cyane cy'ubushita, nacyo kiza kuvaho. None hajeho kino cyitwa Hanta virus. Iki cyorezo rero kifata gute? Cyakozwe gite? Sundi iki cyorezo ni igikorano cyangwa ni cyavuye mu nyamaswa nkuko bavugaga ngo ubushita ngo bwavuye mu nyamaswa. Iki cyorezo rero gisa nkaho cyakozwe kikaba kiri gukwirakwizwa mu bihugu byose kugira ngo abagikoze bazakizanire umuti, nyuma ibihugu babikuremo amafaranga. Ese ibi ni ibyo? Aya makuru nta nyayo kuko iki cyorezo ari virusi yakozwe? Amakuru dufite yizewe nuko iki cyorezo abanyesiyasi bakomeye cyane bataragaragaza nimba cyarakozwe cyangwa ari icyorezo cyaje gutyo gusa cyangwa cyavuye mu nyamaswa. Ariko kugeza maginganga iki cyorezo kirimo kirashakirwa umuti, ariko umuti ntabwo uraboneka. Ngayo nguko rero. Bityo rero Perezida w'u Rwanda Paul Kagame asaba abanyarwanda gukora ingendo ziri ngombwa, ingendo zitari ngombwa zigahagarikwa. Yasabye yuko imipaka yose ifungwa ihuza u Rwanda ndetse
ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Rubavu, Bukavu ndetse n'indi mipaka itandukanye hirya no hino ihana imbibi no Burundi, hose bayifunge nago kugeza amaginga ngaya. Ubu ngubu bino bihugu byombi biri guhahirana, dore ko n'umubano wabo umaze igihe kinini cyane urimo agatotsi. Ngayo nguko rero aya makuru nashakaga kubagezaho mbabwira yuko hantavirus ari icyorezo gihangayikishije isi, kandi iki cyorezo cyica mu munota mukeya cyane, kandi ikindi kikakwica kigutwaye ubugabo. Ngayo nguko rero niyo makuru nayo nabageneye kugira ngo muyamenye. Hari haciyemo igihe kinini cyane iyi nkuru ivugwa, bavuga yuko iki cyorezo cyageze mu Rwanda, ariko mu Rwanda iki cyorezo ntabwo kirahagera. Ngayo nguko rero.